Waw, Afon Ogwen di hon yn ei dŵr ar ôl yr holl law, ond yn ogystal ag edrych yn fendigedig, mae hefyd yn cynhyrchu ynni fel rhan o gynllun hydro ynni Ogwen. Mae'r dŵr yn cael ei dynnu allan ar y top, lawr drwy beipan, ac i'r tyrbain yn y gwylod, lle heddiw mae o'n cynhyrchu trydan gymaint am i wneud y gwbl oherwydd faint o ddŵr sydd yn yr afon. Mae'n hynod o effeithiol, mae'n gret i'r amgylchedd wrth gwrs, mae'n ynni am ddim di-garbon, mae'n gret i'r gymuned hefyd. Da ni isio defnyddio dŵr yn afon yn hunan i gynhyrchu trydan a creu bydd cymunedol ohono fo. A mae'r bydd yna yn fwy na just trydan dydi. Mae o'n dod â bobl at ei gilydd i bechnogi llif yr afon, dod â bobl at ei gilydd i greu bydd cymunedol a bydd amgylcheddol hefyd. Mae yna sgôp i wneud lot mwy o hyn ar draws Cymru. A dim ond mewn dŵr wrth gwrs. Wrth gwrs, ia. So ardal Eryri, digon o law, digon mynyddoedd i wneud hydros fel fyma. Ond eraill yng Nghymru, solar, potential gwynt bach, biomass yn mynd coed o bosib, projectau gres ar y cyd efo nifer o dau. So mae'n potential enfawr yng Nghymru o'r holl anoddau naturiol sydd gennym ni. Arno fo, mae'r dŵr yn dod allan o fyna, ti'n mynd i mewn i beipan yn y top, ar hwn fyna, a fyna, wedi cynhyrchu lot o drydan, yn gret i'r amgylchedd, creu trydan sydd yn dod â byd i'r gymuned. Hawdd? Pa fath o help da chi'n gallu gynnig i gymunedau sydd eisiau datblygu rhywbeth fel hyn? Wel, da ni'n gallu cynnig help o'r dechrau un at y diwedd, so da ni'n gallu signpostio at y bobl cywir i'r siarad i, da ni'n gallu helpu datblygu y ffordd da chi'n mynd i greu y prosiect, gallwn ni cysylltu chi efo prosiectau eraill yn agos at chi neu rei sy'n debyg. A wedyn, da ni yn gallu rhannu gwybodaeth a just bod yna ar y rhanfu tan o'r dechrau tan y diwedd. Beca, diolch yn fawr iawn. Lle dyna chi yn ei Ogwen, dwi'n eisiau lot mwy o bethau fel hyn, yn pob rhan o Gymru.